tous, c'est pour ma vidéo slime. Alors, d'abord, regardez ça, c'est un slime que j'ai fait. Hein. J'ai mis à action et j'ai mis faire mal au doigt. Voilà. Mais par contre, c'est pas le même que j'ai eu. Donc, il est dedans, c'est transparent. Mais, là, je vais pas couper. Mais dedans, on dirait qu'il y a de la mousse à raser. Donc, pour faire le slime, désolé, un truc qui est tombé. Donc, il faut un bol. Ça, de la colle Elmer ou du truc des lentilles, du borax on dit. Une petite cuillère pour mélanger. De la colle pour faire de la colle slime. Du colorant si besoin. Moi je sais pas si je fais avec du colorant ou sans colorant. Donc je vais voir si je suis avec colorant ou sans colorant. Donc je vais regarder si je veux le colorant. Ah bon, d'abord on va mettre la colle, on va verser, hein, voilà, il n'y a rien. Je sais pas, mais je suis mal coiffée. Je suis pas coiffée. Quoi? On va faire ça. On va mettre le... Bon, je sais pas si je mets une couleur. Regardez, mais elle est bizarre. C'est un nouveau. Bon, voilà, c'est nouveau parce que j'avais le même, mais lui, il était fluide. Donc, je vais aller prendre une couleur. Hein. Je vais regarder si j'ai une couleur. Les autorités la repèrent en 2017 lorsqu'elles ont emprunté 19 millions d'euros à une banque avec de faux documents. Anna Sorokin vient d'être condamnée pour vol à neuf et elle connaîtra sa sentence le 9 mai. Elle encourt jusqu'à 15 ans de prison. Relevée par la juge, son attitude au procès... En fait, je vais mettre de la couleur. Puisque j'ai oublié que j'allais en faire à ma copine. Oh putain, ma caméra elle bug. Elle bug. Désolée, il y a une mouche sur la caméra. Même si on la voit pas, mais il y a une mouche. Vire! Mais vire la mouche de merde! On dirait un cul. Tête de cul, Pauline. J'ai Pauline d'Erin. Je sais pas où elle est. Je vous dis pas trop. Voilà. Qui mettent en scène des personnages de films d'animation, vous avez comme de Rocky aussi, Dragon. Et puis, vous l'avez sans doute constaté, Facebook, Messenger et Instagram se sont aussi dotés de nouvelles fonctionnalités de réalité augmentée, des applications qui ont de la concurrence. Ah, il commence à se former, hein. Regardez, il est transparent. Tandis que les fabricants de smartphones s'étaient lancés déjà dans la bataille, il y avait différents filtres, et pas seulement beauté, alors ça a été le cas de Samsung, Apple, Huawei. Regarde. Maintenant, tu sais le faire tout de suite. Oui, je suis en vidéo. C'est avec la colle. Je suis en vidéo, mamie. T'es bête. Non, je rigole, je suis pas en vidéo. J'ai fait exprès. Alors, chez Snapchat grâce au studio Lens Studio lancé à la fin de l'année. Donc il faut mettre dedans. Moi pour les j'ai oublié. Du coup si on ne met pas dedans le slime se forme pas. Donc après on va faire. ton anniversaire. Le mercredi ton anniversaire. Hein? Non, mon petit cœur. Regarde. Tu vas le faire à l'école. Hein? Non, t'attends encore 3 ans. Tu es né le 7 mai, mon chéri. Mamie, mais pas trop d'infos, je suis en vidéo. Oh, on s'en fiche. Tu lui diras. Ah, il colle.
Mais ça va en fait. Mais Pauline, je veux pas te le donner parce que moi j'ai des slimes de Poupsy et toi t'as des vrais slimes. Moi c'est des vrais slimes. Du coup j'en fais un mais qui marche, hein, t'inquiète. Regarde, c'est lui que je vais te donner. Justement, je vais mettre dans mon carton. Papy! Oh non, c'est vrai. Est-ce que tu pourras lui dire qu'il me sort les photos là-bas et qu'il me sort un monstre derrière? Les photos. Quelle photo? Vacances là. Mais je lui avais déjà dit. Tu es petit, tu avais dit après chez toi. Faut pas lui prendre, c'est ton vélo. Oui, ma chambille. Hein? Regardez. Oh putain, je m'en chie. Mais je mets pas trop. Le coup de pinceau est précis. Pas question que la main tremble, car ces pigments colorés vont s'incruster dans les pores de ce sac de manière permanente. Tu viens avec mamie, vous êtes parti. Dans cette boutique parisienne, notamment les pièces en cuir, pour un rendu final très recherché. Julie Jacobs a lancé ce concept il y a 5 mois. On a tous chez nous au moins un bel objet en cuir, sauf que ces objets, même s'ils sont très beaux, ne parlent pas souvent de nous. Et nous, notre conviction, c'est qu'en fait, un objet en cuir, c'est une toile plate qui demande qu'à s'exprimer. Comme un tatouage sur la peau, le rendu résiste à l'eau, au frottement et aux UV. Et pour éviter toute mauvaise surprise, des simulations numériques avec le futur dessin sont d'abord réalisées. Ce jour-là, la créatrice Je suis en train de la mettre sur la table. commande à sa cliente. Elle a déboursé plusieurs centaines d'euros. J'adore faire mon tatouage. Ce côté unique que je voulais avec la touche personnelle. Un coût élevé pour des pièces uniques, de plus en plus de personnes sont prêtes à mettre le prix. Mais pour les plus petits budgets, des alternatives existent, comme à Lyon, où se tient cet atelier de tatouisation. Comprendre customisation avec des tatouages éphémères. Vous allez placer en détail vraiment, par exemple, dans le coin d'un sac, elles peuvent changer leur petit tatouage selon leur humeur, selon leur tenue du jour, et donc faire en sorte d'avoir comme un nouveau sac à main, mais pour peu de budget. 3,90 € les 5 petits tatous et un peu d'eau. Une simplicité qui séduit ces créatrices du jour. C'est vraiment ultra libre et rapide. On a des sacs qu'on n'utilise plus parce que c'est un peu démodé. Et le fait de mettre un tatouage dessus, il y a un peu nouveau. Des possibilités infinies. Et pour celles qui se lasseraient des sacs, les tatouages peuvent aussi décorer les blousons en cuir. C'est un exploit qu'il se fera peut-être pas trouver. Lionel Messi a inscrit hier soir son 600e but pour Barcelone. Et quel but! Un magnifique coup franc. L'Argentin qui a d'ailleurs signé un doublé face à Liverpool en demi-finale aller de la Ligue des Champions. Score final 3. Je suis en train de regarder la télé, désolée. Ça m'arrive tout le temps. Même sur les TikTok, hein. Faut que je refais du coup. Tout à l'heure, j'ai fait un TikTok et vraiment dur, de chez dur. Et vous savez que c'est pas moi qui allais à l'école. Pauline sait que c'est pas moi qui allais à l'école, c'est ma sœur. FB5, c'est le nom de code du nouveau design de Facebook. Disparu le bandeau bleu, place au blanc et arrondi sur le modèle de Messenger, l'appli de dialogue. Côté fonctionnalité, des nouveautés aussi, l'accent est mis sur les groupes et les rencontres. Les rencontres amicales ou même amoureuses. Secret Crush devrait même permettre de draguer ses amis à la façon de Tinder. Le dark mode, le passage de l'écran en noir devra permettre d'économiser ses yeux et sa batterie. En faisant faux neuf, Facebook espère ainsi faire oublier les récents scandales concernant des fuites de données, des nouveautés déployées sur ordinateur dès l'automne. Non mais je suis en train de regarder des trucs sur TikTok. Parce que là, ça me dit des trucs. Cette jeune femme a passé la nuit au Louvre mardi soir. Oh, on l'a vu. D'un ami qui découvrait le musée pour la première fois. À 26 ans, cette italo-canadienne étudiante en art en Angleterre a remporté le concours lancé par le musée avec le site Airbnb devant 180 000 personnes. Le couple a eu la chance de dormir dans une mini pyramide placée sous la bande et de bénéficier d'une visite guidée. Pour les 4 ans de la princesse Charlotte, aujourd'hui, Kensington Palace publie une série de photos. Immédiatement, les internautes ont cherché des ressemblances avec son arrière-grand-mère, la reine Elisabeth, mais aussi son arrière-arrière-grand-mère, la reine-mère. Bien sûr, sa mère Kate, mais aussi William et enfin sa
devenue une star du web et engrange des millions de vues. Parfois rejointe par une congénère, elle se moque bien de gêner la visibilité. Elle est restée 2 jours, puis elle est partie. De la musique à présent avec Taylor Parks. Vous connaissez ses textes. Non, mais c'est une corde. Et pour cause, l'artiste a longtemps écrit pour les autres. Rihanna ou Ariana Grande lui doit Maman. leur plus grand. À 25 ans, elle livre un premier album intitulé Adrien Quintard, Stéphane Garabed et Louis Pedoli. C'est un tube mondial qui a battu le record féminin d'écoute en une journée sur Spotify. Thank You Next, interprété par Ariana Grande. Mais derrière ce titre se cache une artiste encore peu connue. Les paroles, on les doit à cet auteur, Taylor Parks. À 25 ans, la jeune américaine écrit des chansons pour les plus grands et ça cartonne. Chaque artiste est différent. Ça dépend de la personnalité. Papa, tu joues à quoi? On rigolait et Non, rien, oui, voilà, ils sont Est-ce que tu peux me donner, tu peux mettre ça dedans, dans mes mains? Mais quoi? Bah, mettre ça dans ma main. tire des choses fortes. Ariana Grande est née aussi. Oui, il est bien ça. Non, ça. Bien d'autres encore. Taylor Parks a fait ses Faut preuves. que tu tournes et tu mets dans mes mains. Oh, C'est liquide, là. Où ça va? Oui, dans mes mains, un tout petit peu. Ça. Papa, il est bien cette odeur-là. Mm. Et papa, il a adoré ça, c'est de la colle. Elle n'hésite pas à faire part de ses moments de doute. Depuis que j'ai pris le temps de mettre l'écriture de côté, j'ai pu me développer et trouver qui je suis et ce que je voulais Papa, il a représenter. adoré cette odeur-là. Ça me rappelle les cols qu'on avait. Quand papa il était petit, il y avait des cols dans un. La colle dans un pot. Ça faisait de la pâte blanche. Enfin, ça faisait de la pâte La première fois qu'elle me fait ça, hein. Le bon moment pour passer sur le devant de la scène avec sa personnalité haute en couleur, enthousiaste et ses textes sur le genre ou encore l'amour libre, Taylor Parks a déjà tout demandé. Et s'il y avait ça avec mon père, bah, ceux qui avaient ça avec mon papa, Doré, comme peut-être le père Apolline ou la mère Apolline, je sais pas qui, hein, moi. Ça va, ma grande chérie? Je suis en vidéo. Vous connaissez la scène de ménage sur ma fille? Moi je connais, je gagne tous les soirs. Maman, mais la 18 c'est Clem. Mamie? Bah mamie, sur la 1, mais Clem. C'est pas sur la 1. Non, c'est pas maintenant la nouvelle. Bah regarde quand même parce qu'on est jeudi. Désolée. C'est peut-être pas... Attends, on parle pas, on regarde. C'est peut-être sur la 1, parce que hier c'était sur la 1. Non, c'est parce qu'il va y avoir une nouvelle série sur la 1. Mais non, ça va être Clem sur la nouvelle série. Regarde voir. Ça marche pas maintenant, ça va marcher. Ah ouais. Oh. Ce film ne marche vraiment pas. Il colle partout. Donc ça va être impossible à faire. Papy, je suis en vidéo, tu passes pas devant. Voilà. En avant. En avant. T'as vu l'alliance que t'as, hein. Ah ouais, mais non, sans non. Bon, il est un petit peu petit. Je crois qu'il va rentrer dans le pouce. Mamie, regarde quand même sur la 1.
Mais je te dis que c'est pas là, ma chérie. Oui, bah regarde quand même. Ils viennent pas ici. Ce soir, c'est. Ah, je la vois là. C'est sur la 18. Ah bon, tu l'as trompé. Il va faire mal, Mino. Mamie, tu peux ranger mes... Non, rien. C'est quoi, mon cœur? J'ai demandé mes trucs de slime, mais non. Qu'est-ce que tu veux? Bah, je voulais que tu... Non, rien. Hein? Non, rien. Rien. Tout ce que je voulais demander, tu pourras ranger ma truc, mais je vais le faire. Ma colle. Ça. Ouais. Faut éviter les voitures, faut éviter de foncer dans les voitures. Ah, faut pas rentrer dedans. Eh Titi, dans ton panier, il va falloir faire un tri. Hein. Un Titi. Un Titi. Oui, j'ai envie des... Oh! Tu parles pas, tu dis rien. On en reparlera quand je serai à l'université des héros alors que tu vivras encore chez nos parents dans ta tanière à la fin. Elle chante là, le Donc voilà, ce sera la fin de la vidéo. Voilà, ce sera la fin de la vidéo. Voilà, avec ma licorne. Au revoir. Au revoir, c'est la fin de la vidéo. C'est la fin de la vidéo. Oh. Au revoir. Regarde Pauline, ton slime quand même. Et en fait, j'ai cassé ton slime. Et du coup, voilà, je te donne pas. Parce que je sais que... Voilà. En fait, toi, tout à l'heure, tu joues pas à Roblox. Un bisou, au revoir.